Mangina? Jeszcze na. No już śmiało, gdzie tam. Na, na, na. Spokojnie. Sendijame ale tre radom, bratan ki phava, saro po dikas ho peskiro prosveto de amaro romanipen. Kamas romanipen, i pa odova zrišuvas ko sare Roma. Have ises po kšivdzon. Zrišuvav ko Melan, ki mro kolega, ki mro serdečno kolega. Bo sames przyjaciele. Rozmajta rzeczy menge rakerahes menge. Račenca sames i promacie i dava wszędzie. Sames. To me zrišuvav ko Melan. Na domekav nikuneske te rakeren, bo me toho somes najbliske de. Melan, phendan ki dova Roma šonde dri Polska. Kej have Roma si terde dro šteto, to si słupi. I te džan ki prese romnja pali gudi. Kej dova nane ki tu Rom. Have racija tre Melan. Či tu stan amender fededer, či ame na haluvas pravo jauheri tu, przecie tro dad si javo samo heri amare dada. Tu stan javo samo dadesro čhavo heri ame. Pa odova ki tu zrišuvas, po menge pes dova bardzo naudeo, i mišlinav ke bute Romenge dova pes naudija, bo si pogłoski. Ke Romenge pes dova naudija, ke tu ubližines Romenge. Pomiešines po prostu. Dava taj kamav ki tu te phenel, Melan, a vaver, jame sare, sam pa odova, kej tome duj phava, te zuen magerpen manušender, havo džal ki tu, a havo ki dava. Romale, przemišlinen tumenge, przecie doj si amare čhave pomiešana. Čhavoren aven ki dej, čhavoren aven ko dad, romnja ki čhavore pesro žan, have racija te tome keren jave zagobaci manušenge. Mek peske džal, každo doj kej kamel, mek peske vikendo tu šire Romes. Kamel peske te džal, mek džal. Ma keren žadna zapori nikuneske. Po dava si menge nani potrebno žadna huenja, ani žadna jave ko amen na ubdžan. Amen interesinel pravno pravo, romene pravo, po drijavo pravo amen vychovindam. I nik jikeste, Melan, nani fededer. Kamas dova, i sare dova phenas, so duj džine manginen tumenge te obreskeren šire. Men dova na interesinel. Zuen magerpen manušender, i mek peske džal doj, každo kej kamel. Javo jikh širo Rom, javo jikh širo Rom. Našti vina duj šire, našti te avel duj šire Roma. Či sigeder, či pužneder, to jav čiva jikh širo Rom. I vi pełno pravo každo jikhe manušes. Na tomes ma miešinen i ma kiren. Jame sam pa odova ke te zuen pravo i magerpen s každo manušeste kur peske kej džal. Te na ponižin manušen. Dava tiko kamnum te phenel, pozdrovinav sare manušen, have šunen. Bute manušen, po but manuša pe sare kerde. Ni bi to słupi, ale dova si Roma čačene, džada pra džada. I nani šoker ke venge te ubližinel, ani menge. Po sare sam dadesre čhave. Bravo. Gašinen. Gašinen. Ništo cina bardzo.